Khulumkha rangchani takute buksong norway tini kok thaisa share khainan bagai ma phaikya abong ka sini media o samungkhai tongnai rangchani takute buksong ni bagai kaisa khadumani kaisa nujari phaikya sali saltan romai sang nugui tongo je khadulai mana apno tamni bagai ngke sini Ttaadc ajago je kaisa order copy onghorka abong kha norjotono nukhana ajago sang nukha je print media je khlainai tei electronics media je khlainai abo ke bahike guidelines nawi je abo enlistment rekha eba ke ba work order onghorka haste ha ganani kwbangma sini Ttaadc no belai kheno wansulaijak sing ang sakbai thango heno waitham CEM baibo malaikha mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagui salaimani tabubo aje ad songni je rules policy tabubo hino thike khlaijagya inke boro bomo haike policy ke follow khainai borki rajya sarkarni policy no follow khaikya na borok ichhatei khlaikya je tabuni je department tongna abo belekano khaduman ko haike sangara asugi CEM mai kok salaimarok inke tabu katal je hain manphimani sini takuk suhel bobo bahino salsa malai ke amor noti kisa salainani nango ni sangwaisa salsa bazuka fiaba finally kunu kokri kintu sango sali saltamo je kaisa work order nu khabu belekano khamka khatu khatam ni bagai ngangke judino sarkar rajya sarkar to saimano taklai bosrono sungo je omahai media samungkhai tongnai roni bagai 65 কোটি টাকা রাং পাই sung saimano edition rang gre rang sogia rang rjaya fiaba print media rok kanke every year no agini jugni simino lag rang tlamai tong aw lag rang tlamani abo Tiprasa rok manthung social media samungkhainai rok tai jara TV channel চালক tongnai rok borna ekta percentage khai rang baktum nino percentage system khaibo sung jomari rekha project ngo system rok khainai ko rok saka borong ni to officers levels ni borok tongo keba boro guidelines rok follow khaya hoi je tabuk je oro sini Tiprasa channel ni only 4 channel no simiru abongka sini khorang srangsati khumpoi tai kok tipra borok ko saita channel simida tipra hasteo Tiprasa rok ni bagi kok saitong borok simida edc hamang ni bagi hamkharai samungkhai tong गोबांमा social media थुयासे गारिनाय सिनि बर रक सामुंखाय दं संजोदन साइमानो गोबांमा सामुंखायनाय र आं गोबांमा आंनि जि नुगै दङ दंगर टिभि दङ ककपिन दङ दफानि जाति दङ हापिं दङ गोबांमा लेखासिनि सामुं द खाय दं जुदिनो सामुंखाय दं के बरनि बागै ब किसा percentage पानो रखांके बेलेकेन साव तामनि बागै बरनो सिमि चाइटा चेनेल नो सिमि रनानि थांगा enlistment judino rnai jat sarkarni guideline judino follow khainai jat ko chaita channel enlistment manjak da abono kahamke nai ni dorkar oro dangai ni ani khai personality khaiba sengle busur dorati puito sajak sini je tabuk je hango khumulung hapang eba kheba sini je Ttaadc hapang chaluk tongnai ro sini Tiprasa boro tai kicha kaham development sini Tiprasa ni samung khayan ni sung nasilaijak nahalaijak buini bekak so sengsan salia sini media ni bekak ngai masau kisa sini resamung jogot no ba sengnugui tongo tai sini media ni jogot no nugui to o duita jogot bai nang kisa relation tong mani bagai anugui to am bagai asa ko khulugui ko khengai sanani thanya tam kheba soi kerong raide ti khaija khangke belai khano sawo kemni kha khamiang nai tamne ngangke om haike judino abo ki official borok haino city siati na haila kan khlai dong hamke abo future abo haino khadulai tongnai baka hamia tongnai obo kaisa system rules je tongmane rules no guides no follow khai je advertisement je policy tongmane abo immediately abo final khlaitung finalist khaitung je borok mananu upojukto tongo je borok ni awai mung kaham je borok no boma ge bo category ke nang barnai bagya abono jonogoni buska mono srai ke rekha gajao arang mana nang nai bo mana nai mani ko gya je kaham samung khai tongo borok no sujur thum obo ang eze ang bokhoroksa media ni Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa asuk phang ngai ang jonogon roni thini okok mungsungo je sini
humulung eba kheba je TTADC ni haste hapang rong je tang betang abo borok je tangai tongmani abo rong borok isa one shop thum huni bele bele ke no hambai